الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبليان خيخا مسلمة أكم جرتن نجايا بكما جرتنتي نجيني ربي سبحانه وتعالى إسن رتي هاجرات جيتشا قرصة جوابا تقوفي سينا جواب دو وصف خيسا قبض تقو سيني دورسو بربادا المنا ما دنيا تنقبتي ملكين إسا قمتشون إسا قالي ربي قدو قالي ربي جلبو تمودا وجين والاتهداد هونغو في خساران المنا ما دنيا تستهي آخرتي فدي لبو في جلديمي قالي ربي رانفتي قالي ربي دقتي جراتودا المنا ما دنيا تنقبا هنگا جروتي دلين دغنغوري مجوجني سر أركمون وانا في إنسان قبني إيغا المنا ما تهيفو جتشو دلاو دبون يوخان أمو دغنغورو دبون غاف إرقما ربي عليه الصلاة والسلام دوئي غراك أبريدا سيني وياسان اسمه وجين أولمتي المنا ما ندغنغورا ندلاوا دلين الراني أركمتي غرو دلين الرا أركمتي جئي غرا مرچون رحمة ربي الرا غرا مرچون هم برباجسو ماليف إن الله يغفر الذنوب جميعا ربين دلي هنداهنا ما فني أرارما غم ربي ديبي أتو برباجسا دا جچون ميسينا غباب دوتنا غربا دردراتوكو خنيفي جرونسا جرو مع سيادا ترتي قرار ربي الرا فقاتا توري لبو ساتيس والالي حتى دين سات اللي والالي المنا ما خنا نما وجين جراتو أزاقو دي دوبا حتى هنغني في المنا ما الرهدون نما ودونين في مجان خندوئي إسا خنا الراحة فورا بافني ودو إسا خنا الراحة فورا بافني نور راديمي مالك أبا هنغا جان تكوتيچو قربا دردرا خنا وري دعاتا وري خرار بيت نما يامو هدو يامني هدو تتافي ولاني ومجان خن الرهدون جروسا معسيا وانتاتي بجيچا أزديبودا في الدوتي والفاتي نما داعي توكو بيكما خني في قرسي سالي أكام مئة وادا أكام بريدا دا مجا خنا قرسي آيات قرآن الرقرئي حديث ارقما ربي عليه الصلاة والسلام اتهمي دو مجان خن بوه هقاني بوه قربان داعي داخن أكوان إني قرسسا خنا قيبالي تفكاتي هدو قمتي قرو مجان تقو متائي بكا دوريتي دي بيدوبا قرار رامورتي مجان خن وانا جائبا نمته صلاة حتى صلاة جمعة خني في الرقودة نما حتى يو صلاة ديسيه ترباني تهقوتك صلاة مجان خن صلاة هدو فقاتا دوبا دين الرا طبيعة سارة عمل سارة مجان خن هل كان عشائي بودا توتا كسا غري أكسا ورى بديرا نما خاص ورى خرار بيت نما يامني إسان قنا وجين إيغا عشائي به يرون إني من الديبو يرون إني من القلو يرو فجرين دياتي خنا من القلا يرو سان إيغا رفي ويا قوتوني رفا سلان ننجرو دلقا ننجرتو هجين تكالي ننجرتو دنيا ساتي سدبي آخرا ساتي اللي وجين دبدوبا يرو هدو خدتي يرو هدو غرسيتي بوچه ألق أبدي قد أبدي مجاخنا الرجيرة متكل دبدي دوبا حتى هاتم ما نسدلتي أكني في مجاهن خن دنيا تنرى ديم يسيل لين حرق الفتو تكدوبا هنگس تكبر بعد مجاهن عبادة صار رافقاتا دنيا صار رافقاتا واتكتين أولي مع سياخيس أكفدت جراتا حتى هنغني في وان سمونا ما هدوچ فراتو تكتير مجاهن دو مجاهن خن رحمن ربي سبحانه وتعالى بل آدخاي التنجرجري كتاتا التنجرجري خني معصيات نمزد لقدوبة التنجرجري أجائبا مجانكم وهندني لقيفة جا قرآن ربي ملئ وهندني جالتا ذكري ربي ملئ دوبا مجانكم ربي سبحانه وتعالى هو قافلي لافتو تيوغاك اليلوسين بربادي خراسا رتي هو قاسي ديبسو بربادي دوبا رحمن ربي بل آدا لافتو من نما ديبس دوبا قربان توكو داعين توكو مجاخنا خرار بيتي ديبسولاف وان إني الرجل خنا الرا ديبسولاف ملا توكو دي مالي ثم ملا بريدا ملا أكم جنان خاصتا واي دين قام ربي تنما يامو خاصتا خنا فودي أكا خنات تخنيف دوبا مجان خن اللين
kaaseta kana irraa fuudhee irraa qeebalee makiinaa isaa keessa kaatee imaltuudhaaf ka'e. Hoggaa imaltuudhaaf deemu akkuma aadaa isaa akkuma barate sanitti mucaan kun muuziqaa wallee adda addaa itti banatee karaa deema duuba. Hoggaa wallee dhageeffatee muuziqaalee gosa adda addaa dhageeffatee irraa hifate maal jee mee kaaseta innatti kanne kanaa dhageeffadhuu jee. Jarrummaan isaa waa gorsan jaan kuni mee haasawni isaanii haasawa akkamii waan akkam nama gorsan mee akkamitti haasawan mee ni hubadha jee kaaseta fuudhee kaaseta kanatti kaayu. Mata dureen kaaseta kanaa wanni isiin odeessitu sodaa rabbiitii fi warra nu dura dabre keessaa akkamitti sodaa rabbiitiin jiraachuu turan waan jiru dhageeffate duuba. Ajaa'iba hoggaa gorsa kanatti koo dhageeffatee jee jechoowwan silaa kaaseta san keessatti dubbataman qalbii gurbaa kanaa seenuu eegalan. Qalbii gurbaa kanaa seenanii mallattoolee takka takka irratti mul'isu eegale duuba. Mucaan kun waan dhagahe kanaan hedduu rifatee hedduu qalbiin cabxee uf duuba deebi'ee galmee isaa ta dur dabarte sanii laaluu eegale. Gamana garagalchee hoggaa gamas garagalchuu diin rabbii keessatti cibaadaa rabbii keessatti nama talisa tahuusaa uf arge duuba. Ammas xiqqoo taa'ee yeroo kaasenni kun dhumu kabiraatti kaayyate. Kalammadaa kun mata dureensa warra gama rabbii deebi'anii fi galata isaan qaban waan jiru dhageeffate duuba. Hoggaanii fi kaaseta kana dhageeffatee xumuru duuba mucaan kun ni boo'e. Imimmaan isarraa bu'ee hedduu rifatee haalli inni dur dabarsaa ture suni hedduu takkatti dhagaamtee hedduu takka sheenawe duuba. Osoo deemuu haa imaltuu bakka deemuuf gahee ganda deemuuf gaanii fi gahee ganda kana yeroo hedduu duris dhufuu ture garuu ammoo guyyaa arraan tana haalli isaa ka duraaniirra arraan tana addate. Sunis maali jennaan akkuma ganda san gahetti makiinaa isaa irraa bu'ee gama masjidaa goree udwaatee salaatee harka rabbii isaatti ol qabatee boo'ee duuba hedduu. Duuba deebi'ee yaadatee rabbii isaa araarama kadhate duuba. Duuba gurbaan kun rabbiin subhaanahu wa ta'ala qaceelloo isaa qoodee qaceelloo isa waffaqee duuba hoggaanii fi mana deebi'u hoggaa maatii isaa irratti ol seenu fuulli inni bahe sunii fi fuulli inni ittiin deebi'e fuula garagaraati. Fuulli inni ittiin bahe fuula macsiyaadaa karaa rabbii irraa fagaachuudha waan adda addaatiin sammuu fadoochuudha saniin deeme. Garuu hoggaanii fi deebi'u fuulli isaa ifaa bareedaa cibaadaa rabbii isaa qabu deebi'e duuba. Warri manaa ajaa'ibsiifatanii maaltu si mudatee jaanii gaafatanii waan isa mudate hunda akkasitti deebi'ee waan rabbiin isaa qoode cibaadaa rabbiin isaa qoode kana deebi'ee itti odeesse duuba. Hoggaa kana dhagahan cufti isaaniitu gammadanii hattaa gammachuu keessa imimmaan gammachuudhaa buusanii rabbi isaa kadhatanii akka rabbiin subhaanahu wa ta'ala karaa kanarratti isa tursiisu karaa kanarratti akka rabbiin isa jabeessu du'aa isaa godhan jechuudha. Obboleeyyan muslimaa kan dhiiraatii fi kan dhalaa ilma namaa ta'e kan dogongorre hin jiru. Ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam akkanuun jeetti kullu banii aadama khaxaa'uun cufti ilma aadam dilaawuudha jee. Kana keessaa ammoo har'a caalaadha warra gama rabbii deebi'anii jeeduwa. Ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa al-qudsi keessatti rabbiin akkiji yabna aadam yaa ilma aadam ati waan na kajeelte waan araarama narra barbaaddeen siifiin araaramaya. Yabna aadam law balagat dhunuubuka canaana as-samaa thumma astaghfartanii ghafartu laka walaa ubaali. Yaa ilma aadam diliin tee guddattee odoonii fi duumessa samiidhaa kana geesse eeganaa deebitee araarama narra barbaadde sumaafiin araaramaya. Diliin tee guddoo jeedan taattiin godhu je. Yaa ilma aadam odoonii fi diliin tee guddina keessaa waan dachii guutu kana qabattee dhufte eeganaa araarama narra barbaadde sumaafiin araaramaya. Anis araarama hangas ga'u takkaaniin sitti dhufaa je. Yaa nama dilaawe yaa nama rabbi irraa fagaate yaa nama maasiyaa seene si dhiira tahuu dhalaa tahuu akka rabbiin keessi gammadu hin barbaaddu akka rabbiin keessi jaalatu hin barbaaddu yoo ka barbaaddu taate gama tawbaadhaa deebi gama rabbii deebi. Hadiisa keessatti ergamaan rabbii alayhi salaatu wassalaam akkanuun jee lallaahu ashaddu farxan rabbiitu subhaanahu wa ta'ala akkaan gammada jee
eenyurra gabricha tokko kanii fi lafa raaree keessatti odoo yaabbii isaa yaabbatee deeme ka yaabbii san gubbaa dhugaatiin isaa jirtu yaabbii san gubbaa wanni inni nyaatu osoo achirra jiru duba yaabbiin isaa tun harkaa badde gamana deemee barbaadee dhabe garaa murate duuba dhaqee muka tokko jala gachiisee khalaas duutiin dhufte asumattiin du'atii eeggadha jee isaa ciisee hoggaanni shilim je'ee ka'u kunoo gaalli isaa isa gubbaa dhaabbatte lafaa utaalee luugaa masiidhaa cancala siidhaa qabee gammachuurraa kaka'e maal je'e yaa rabbi je'e anta cabdii wa ana rabbuka je'e yaa rabbi ati gabricha kiyya anammoo rabbii keetii jeen gammachuurraa kaka'e dogongoree silaa wanni inni jechuu fedhe yaa rabbi ati rabbii kiyya ani gabricha keetii jechuu fedheet garuu ammoo dogongoree afaan kana dubbate hanganii fi gurbaan kun akkana gammadu daran rabbiitu subhaanahu wa ta'aalaa gabrichi hoggaanii fi gama isaa deebi'ee akkaan gammada. Tanaafu yaa dargaggeessa muslimaa yaa dubartii muslimaa dhiiraa dhala guddaa xiqqaa osoo hin je'in galmee teenya deebinee ilaallee gama rabbiitti achi haa deebinu. Maaliif jennaan fuuldura keenya guyyaa qiyaamaattuu jira. Ganaa fuuldura rabbii dhaabbachuudhaaf teenya duba rabbiin achitti nu qorachuuf ta'a. Dilii teenya tana qabannee hoggaachi layne nuuf dhiisamoo nuuf dhiisuu hin beeynu. Tanaafuu ganamaa galgala waan nurraa arkame kana rahmata rabbii keenyaa kajeelaa